Muy buenas y bienvenidos a otro episodio de Funky Pop. Hoy vamos a centrarnos en un Funko Pop unboxing y os cuento lo que pasa con Correos. Quien quiera que esté en España tiene que sufrir a Correos. Si estás trayendo cosas de fuera, vamos, yo no sé si es que soy yo, Correos es mi némesis, mi archienemigo, es una cosa tremenda. Por fin me ha llegado un paquetito de Pop Culture y os cuento. Este paquete lo pedí en marzo. Bueno, pues este paquete llegó a España, Correos lo recibió, estábamos confinados. Bueno, el paquete llegó, a mí nadie vino a entregármelo, en el buzón no dejaron ningún aviso y de repente un día a mí me dio por mirar cómo iba el número de seguimiento y cuando cojo el número de seguimiento lo meto en la página de correos, veo que pone devuelto a origen. Y digo, no, no me lo puedo creer. Digo, si a mí no me ha llegado nada, no me ha llegado ni aviso, ni ha venido el señor de correos y me ha tocado el timbre o... Es que nada de nada. Total, que puse una reclamación porque ya me había pasado hace un par de años, ya me pasó lo mismo y les digo, oiga, mire, que no he recibido ningún aviso ni nada. Abrí la reclamación, bueno, pues tal como la abrí me la cerraron y me dijeron, se ha intentado hacer la entrega 2 veces, mentira. Se ha dejado el aviso, mentira también. Y nada, o sea, se devolvió total. Que el paquete volvió a Australia. Es de Pop Culture. Cualquiera que conoce Pop Culture reconoce rápidamente el tipo de packaging. Pop Culture se puso en contacto conmigo y me dijo, ¿quieres que te lo volvamos a enviar o te damos crédito en la tienda? Digo, no, por favor, vuélvamelo a enviar. Con lo cual tuve que volver a pagar shipping y ahora me han cobrado aduanas. Que lo de aduanas, pues eso, cualquiera que conozcáis el tema, pues ya lo conocéis y ya está. O sea, el despacho 15,73 € más IVA de despacho 3,30. Esto es ilegal, ellos lo saben, todo el mundo lo sabe, pero aquí como da igual, todo el mundo hace lo que le da la gana, pues es lo que hay. El rey roba, los políticos también. Correos no va a ser menos. O en este caso creo que es ADT Postales, que es la subsidiaria que tienen contratada. Pero bueno, el caso es que está aquí. ¿Ya? Yo ya me he desahogado. Ay, cosas que me pasan. Vamos a entrar al paquete, me cago en la leche. Vale, ya he abierto la caja. Así que vamos allá. ¡Oh! Toma ya un montón de bubble wrap. Ah, no, sí, viene bien. Viene un poco abierta por abajo. Y ya lo tenemos. Deku, Glow in the Dark, con todos los rayos y tal. Mola un huevo. No quería volverme loco y empezar toda la línea de My Hero Academia, pero sí quería tener alguno así que me parece súper guay, icónico. Sé que hay 200.000 Dekus. He visto uno que está como así, como para dar la toba esa en la que se jode el dedo contra Todoroki. Teniendo a Deku Glow in the Dark, creo que tengo que cogerme a Todoroki Glow in the Dark y seguramente a All Might. Santi, si ves el vídeo, tenemos que mirar a ver cómo conseguimos un Super All Might chulo. También me gusta el plateado de Funimation. Este también está muy guay. Aquí está mi Deku. Estaba tirado de precio en Pop Culture y dije, este se viene para casa. Además vi que había otras cosillas que me llamaron mucho la atención y estos todavía tengo que pensar qué hago con ellos. ¡Oh! Están... Bueno, no se ven muy bien. El caso es que me he comprado 4 keychains, 4 llaveros de Naruto, Glow in the Dark, Six Path. No se aprecia demasiado, pero la verdad es que está muy guay. Y voy a aprovechar y enseñaros también lo que me ha traído un familiar de Estados Unidos, a Sarada Uchiha. Este está guapísimo, Mitsuki, en el Sage Mode. Todavía no he llegado en la serie a verle en este modo, pero el pop es brutal, con las serpientes alrededor. Tiene 3, solo se aprecian aquí 2, pero tiene otra por allí. Y luego el Glow in the Dark. Y vamos, este es uno de los mejores pops que han hecho este año. Aunque bueno, estoy un pelín desconectado y han sacado muchos pops, así que igual me estoy lanzando un poco a la piscina. Es un pop muy chulo. Dejémoslo ahí. Y luego, esto es una pena porque la caja ha llegado mal y yo quería venderle. Que es He-Man Slime Pit. Para los amantes de Motu. Pero la caja ha llegado un pelín chafada. Ahí, justo ahí. Ay, aquí también.
Y son cosillas a tener en cuenta, ¿no? Esto baja el valor. Yo si voy a comprar un pop y la caja está así, pues no está terrible, pero no está bien. Una pena. Y este sí que es para mi colección. Perfect Cell, Glow in the Dark. Si os dais cuenta, tengo debilidad por los Glow in the Dark. Mitsuki, Célula, con sus rayitos, ambos. Ah, no, es Deco el de sus rayitos también. También Glow in the Dark. Y los Narutos Glow in the Dark. Sí, me gustan las cosas que brillan en la oscuridad. Tengo mi Sage Mode para mi colección de Naruto, o Boruto en este caso. Y tengo mi Perfect Cell para acompañar a Goku, que está por ahí arriba. Y este Perfect Cell mola un montón. Han sacado algún otro con pintura metalizada. Y está bastante guay. Pero los rayitos, el glow de este, y la pose y tal me gustaron. Y dije, se viene, se viene. Igual que con Naruto, perdón, igual que con My Hero Academia, no me voy a volver loco. Hay 50.000 Gokus, hay 50.000 Vegetas. Entonces, como he entrado tarde a esas colecciones, he dicho, voy a coger algunos pops y me hago la colección así, igual que con My Hero Academia, y no me vuelvo loco. Y con Naruto va a haber que empezar a hacer lo mismo, porque tengo ya muchísimos y sigue habiendo muchísimos. Entonces, si os gusta el vídeo, darle like, suscribiros, uniros al canal, apoyarnos y nos vemos a la próxima. Muchas gracias.